Kay sabadopi noqanchik munaspa khuyamasi kusikuspa sunqunchikta kicharina Diospaq qillqasqanman. Sapa uqniykichikpaq huk mark'ay kachun, kusikuy kachun kay samakuy diapi. Kunan día noqanchik kicharispa kasun maychus kasan kay uj carta Timoteopi 4 chantapis ujchiqllasqan niwanchik ajinata. Espíritu Santo sut'ita nin hamuq p'unchaykunapi wakin runas creesqanmanta t'aqakunankuta, paykunaqa waykichispa kanku espíritu kasqankuta, supaykunaj yachachisninkuta creesqanku nispa. Ari, kaypi Diosninchik k'amiwanchik sapa ujninchikta, tukuy creyentekunaqa pichus Diospi creenku, zarandeasqa kanqanku waj doctrinaswan. Imaynata noqanchik triguta thalaspa kanchik, kay kikillantataq noqanchispis cristianos thalasqas kasunchik, pikunachus sumaqta creenku sinchita sayaspa Diosninchikpi, chantapis pikunachus urmanqanku tukuy creencias falsas doctrinaspi. Chayrayku apóstol Pablo nisarqa hermano Timoteotaqa, kallpachakuy, sumaq pastor kay, qanqa ñawpaqman rinayki tiyan, reparay allinta pikunachus hermano kuna pura wakin creesqasta falsas doctrinasta uyarispa kasanku nispa. Kayqa mana Diosmantachu hamun, manchayreqa Satanasmanta nispa. Chayrayku noqanchik reparanachik tiyan Diospaq wasi ukhunpi pikunachus predicaspa kasanku kay falsas doctrinasta. Hinallataq niwanchik kunan diaqa apóstol Pablo, sapa ujninchik luz kanchik, k'anchay kanchik, chantapis allin testimonioyuq, allin yachasqanchikta apanachik tiyan runa masinchikman nispa. Hermano, hermana, kunan tiempo noqanchiktapis thalawasanchik creesqanchikta, pero ama urmanachu. Qanqa hap'inayki tiyan Diospaq qillqasqanta, chayman hina kawsakunayki tiyan, chayman hina nisqawanchikta chay chunka mandamientospi ruwana tiyan, waqaychana tiyan kawsayninchikta. Pero hamunqanku maypichus tiempo may hinata kuyuchiwasun, sunqunchik ukhuta Satanasqa payqa munan ashkata payqa ruwayta, pero ama dejanachu. Yachasanchik hina Diosninchik astawan kallpayuq kasan, chayrayku paypi atiyta noqanchik tarispa kasun, kayta sumaqta kawsachiwasun, ñawpaqman apanqa cristiano kawsayninchikta. Chayllachaywan munasqa kuyamasi, noqa despedikuni watejmanta tinkunakunapaq q'aya p'unchay.